Wayimisa injoli. Ukhona utata ofuna uthetha. Xolo la we. Khona umdala ofuna uringa ivar. Xolo macala la we. Kutheni sasendimangeni nangoku? Hey, hlala phantsi kutheni? Sase saseKapa. Hayibo, kutheni simiswa ngamabhara nangoku? Ikuse Hey, lo ndiyibone Hayi le. manixolise la we. Uthi ukhona umdala ofuna uringa ivar. Ootsotsi. Angatsotsi nje. Kuza sigcwelanga. Kongibone kapha lo mnquma ntangam. Yemani, ziphi ninjoli xa kunje? Ziphi injoli xa kunje? Sena wena benibeka i-2 pound la we. Yebethuna siphi? Kusaringayo. Kuthiwa batshaya umgubo we-TV bazawubhadla njani begqobhoza i-TV ngemva. Bambeka la we. Nqanqathekile man. Jonga nangoku, khangela. Uyankonka lo mntana. Animboni? Sema oledi. Mbambeni, mbambeni bafana. Mbambeni mkhuphe, yeka mphathi ngokwam. Hawu ringa ivar. Mbambeni ndimkhuphe. Aringa ivar amaxhego la we. Hayi mbethu Iqhunyiwe le ntwana. Bekutheni sihlala namabhara endlini Lo kakade? lwantuka kaloku lo mntana wangezantsi. Hayi ndiyamamela la we. Mizuzu. Hayi mntana eberayithi suxoka mfana. Mamele. Ukufa. Eh. Uthina ngona eberayithi ukufa lo mntana. Naye akamfuzanga ngoyise. Thatha Hayi uyawuzama. ndiyaphakamisa. Hey, nizazihlabisa ngamaphara. Sisela namaphara ngamaphara. Hey. Phakamisa kule nkundla la we. Yemon, bapha bafana, bafana. Bambe, makam. Hey. Akhangeleke ecaphuka ke la madoda ezapha. Azondibuza ngeza izolo zomnxilo. Yho, yintoni kanene zandinceda na? Okay man, balise nje isitori nje singavakaliyo nje sidikayo. Hey madoda. Yes wena. Singo yes madoda. Uyazazi wenzeni izolo? Yeah. Ezomnxilo zezomnxilo man bras. Ye madoda. Asinothi ilafya izolo. Ye madoda, ye kumnandi unxila. Hey. Uthe ezomnxilo zezomnxilo. Okay man madoda imani imani. Hey, ikhaya lixayene Imani nobomi ke lendoda. ndiyibalisa le nto leke ndiyibalise kakuhle uba kwenzeke ntoni. Yekuse kuvuya wena unawo nomdla oyibalisa. Izolo ndivukile ne phaya endlini yabo ekuseni. Ye noba ungavukanga man. Sikuhoye ngantoni? Ndathatha na? isephu yabo ndayifaka emanzini. Ye madoda Yaphuma siphi igwebu. napha na? Ndahlamba yabo. Ekubeni ndigqibohlamba ke ndawuchitha amanzi ndathi nxa ndigqibochitha amanzi ndaye ndabe ndikhwazwa yenye ibra andiyazanga uba ngubani hayi yabe ihambela phaa kum ndazama uqwalasela ndibone uba ngubani hayi ndabona uba andimboni uba ngubani ndaphinda ndangena endlini ekubeni ndingena endlini ndafika phaa hayi ndafaka iperfume ekubeni ndifake iperfume hayi ndaphuma Xa Yefondini, ndiphumayo, yefondini. yho, Hey. Suba Ndilibele usibalisele. laa nto Hey, yam phaa yefondini. endlini, ndilibele ifowuni yam. Umntu otheni nalona na? Hey, Awuva lona. Suba usibalisele ihistory ka Shakespeare. Okay ke yimani yimani bras hayi yimani zayibalisa yonke le nto yimani Yichophise Ayithatha le mhlekazi. fowuni ekubeni ndiyithathile ke le fowuni le Sifuna uze Hey, epointini madoda. thina. hayi ke ndaphinda ndaphuma ndahamba ndophuma ngegeyithi ndithe xa ndiyophuma ngegeyithi abebuza uledi sowutyile na nditye mna ke hayi noko andina-appetite namhlanje abuze yintoni i-appetite yabo hayi ke niyaba plus niyabazi ke abazali bethu ke ngosigugwana bona nyhani Ye wena, ngabazali bobani osigugwana? Ye? Ubaleka nenyani. Okay, madoda okay yimani yimani Kunini usithi masime? Simile mfondini, ahlelanga phansi. Simile. Ndithi xa ndiphumayo nxa ndise naliya igundwana hayi ndingamnandi ndiyongena egadini linyiwe mos ngoku hayi ke ndithi xa ndiyophuma egeyithini phaa kube kukhala itsheyini khonkxo khonkxo hayi ke ndiphinde ndilivale ndithi xa ndiphuma ngapha kuya ndicinga uba eyi andinokhe kuyoselwa namhlanje awutshatsha abani ndithi xa ndisithi ndithi nantsiya ibhola ndiyazi uba yekabani hayi Ye madoda sawumamela sawumamelana le ntshwaqane na. Yefondini kwenzeke ntoni izolo? Yimanga lo madoda Ye imbudane uzawuthetha ke tata. njani Ye uzawuthetha ke tata. Zayibalisa. Hayi ndibe ndigqitha kuSpijo yabo. Xa ndifika uSpijo phana uthunga izihlangu yabo. Ndithi mna hey hawu uthunga kakuhle ungasondithungele sam yabo abefika umamakhe ebulisa ebuza impilo yabo. Abe Madoda ephethe umhlola lo. Umuntu otheni ufuna induku uba ngaphezulu ngoku lo ndini. Phethe amarhewu nangaso. Usathetha ngento sithetha ngayo apho okanye uyasigqunyelwa qha kwenzeka ntoni Yimani apha kaloku kuwe? madoda yimani. Kunini usithi masime ungasuthi masibhabhe nje ngoba simile. Inhliziyo xa inje mfondini imanxebanxeba kudala ixheleka. Heyi, khawutsho ubujolaphi? Eyi, doctor, kudala ndihamba iinyawo zinodaka. Ndijole kwenye idolophu zapha e-Eastern Cape, ndiyonqena uyibiza ngegama. Kodwa ndathi makhe nditshintshe iphatheni, mhlawumbi koba bhetele. Ndaya kwenye iprovince, hayi akujoleki doctor. Kukrazuka intliziyo, ndicela undithunge doctor. Eyi, yho, andazi noba mandithi umjolo mawuvalwe wena. Xa unje mfondini nonza kuqala ngaphi? Yho, ndiyakubona mani, kudala uhamba ujola ne. Akujoleki, hayi mawuvalwe madoda. Umanxebanxeba, ubhondibhondi. Ye mzukulwana, oko ndithe ndaqwela laa mpetshana ibipha kulaa x-ray yakho ndafutha ngayo, kutheni le nto uvela kalishumi? Ekusenoma no uMagriza ubambekile. Hayibo uMagriza ufuthe neganja yam yokugqibela. Yho, ngoku uthethayo mzukulwana, nasenangathi nibasixhenxe. Hayi, yajika intloko mzukulwana yangathi yedada. Hayi jonga intloko ingathi iphuma embizeni. Hayi bo kwenzekani napha na? Oh mani uMagriza undenza. Ye, ye makhulu, impundu le ndijijisele la izolo. Izondikrwitsha, hayi bilidabi eliya. Ndiyikrunele into okokuba apha ikhoyo hayi, iyawundihlonipha. Bendingayikruni bendiyophula. Yho! Hayi bo kutheni ngathi uyaqhwalela njengoku wena makhulu? Hayi bo khawuphakame. Yeyi, inye into endiyithethayo, kusezawunuka umswane kule nto yale ndlu. Yeyi, kusezawuqhuma irhuluwa. Intoni? Hayi, umhlawumbi ndim lo bephupha. Zingcinga nje eziphambeneyo. Hey kodwa ngumntu lo bendisilwa naye. Okanye sisilwanyana? Ye. Mhm. Ingathi kofuna ndihamba. Utsho ngohleka ngathi uyimfene nje apha. Hayi bo ihleka njani ngogogo imfene nangu? Imfene iyahleka na?